Anturi Jubilee abiko kwikaze kweburinga na kinaba saya enda akubona orwe yakaro njira antu bako kwa mochera nyali baliga njira antu bako guchingene nyali baliga bantu atanga Zahiri Janda ne tinga piston saba na kwanire okunyalikana kwa Simba kubwa chikura kusiga koboy governor for the second time in 2027 bona sevidi ndetengwa ne macho okunyara kwae wakasimba isiko abe governor ya Kisii County the third one ekina kinde tembaro ki bakintara akora boigo onyari tangani akora chi video chanega irachinga kichi yago subscribe like and comment because inere nchera uranyara gukonya channel yane kine enje nkira abandi go 7 ebintu mbira abantu akora egetangani macho mpaka abantu go semeruna na this video yende ate abantu nga mogonchora njiro mugambi muyago bwa Simba nende kwikaro kya abantu nga nabongwa kasimba isiko boni ga abantu mbaro ugo abolinga una muruche Simba ngwira na ogatenga yaya ukunyarikana ngoro tairana lakini ngo kumurusi ikongoro kibalenga enchera gette mbami netinga machogunali ngurumono kurusi Simbarati go senchera gette matiangina yani mbaikoro kinga machoguna soke na tuale kintu kiraje go change Kisii County abande mungu ngwa naro ngakete ku US on that thing machogu birengel bya yaba obongo bwa boni gazi boikire mbokolete anything new ikobono ibirengel imbiranto papu watenga there's need for a better candidate kubwa machogu na kubwa Simba ibimbiro ndoko kana egento kendega kiruku gumonda atanga machogu na vakubwa tali asenge njali jinguru asenge ncho ali na matiangi korokinga machogu byoko monyene na bachi weaknesses igona machona tukikaranza alengeralie buna kwaba gusyogo sambelianga nabonguru Simbarati first of all ingobekero keri nabong kokolega kabisa kubonde bwense that's number 1 igive ndabento okora alikienchira akwali nabandi bintaka letekera alenge asobogambe karalengo mu dio kosino mo peace kosino mo DC ebinde byonse pi akwanire ate yabantu nga mokonga I'll do it better yakabere proper messaging asomonto boniga to kwanira ga uri gusiga ubwata mautekera Simbarati igasi yako nugutanuke wuka agachaka na verse 128 ngo agachira obokora tagachiti bosongo ga tauni yetu kene ngeyo tanjibokera agasaini bantu ba mishahara ye county bantu ba kodrokura woka amachi ba ponu misiti bantu baraleta monda kabutwe gasi project teye gasi ne county gangia arafu ari na Ruto ebinde byonse pi macho we karansensa chake kukwanira arosi nkwana ya kabisa byiga aba gusiva ko nyegele mutwate aho arosi Simbarati yaendeka geko gera kengo Simbarati okwana ngo mupime atebe takwa nje na kubuli bokava Kisii County mwake nkolera ni ora jimokwana onde ga ngwe ati bone gento kero ngelinga machogo kwikaro sinkwana yaye ngora eyemo asayemo ta base kuchikombinga na bale na matiangi Simbarati ne mobilizer ne campaigner ne mona siasa omokongo gagara 2022 taliba sacha bulete macho hapana Ruto na Ruto chivasi campaign baoni gamba chikoleta cheche oikaba kole campaign ngiya mbatu arabuneli Azimio balenge ngato iregenteke paka pako chikolo red carpet bakubanga bagora baka mache babeka chimesa igora kani Ruto akase no kubangi mtu bya bomas nebintu bya bigase no bomas bono kwisane kankoyo machoko kuikokole campaign ndiko convince abantu naki amangana cha bebya ninje ngoli gifo balimo kwikera machogo mondigeli tutwale nero 1 on 1 eliatanya korora kakurura kuligamura ngana ngorra nde chinda vya okorwa ndede muligamuri so that abuke akole campaign ya siasa na Simbarati mutako mondigeli kimogokore lakini akondangeli botonto tinko genda haya ndero tokore interview stadium katikati asema itenga kiro mundu na roje tinigo itu kai egiakane abantu okaraneke akole campaign ya kisiasa ingia campaign ingia kabisa okole campaign ne bangete
campaign igwa kumpaka ando mate akakira ndi harama choko okoreke gasi ikintu gikukuruike kongo kabisa ikaringia sound system ingia chibicha chingia video chingia kogo online bachokunaro kogo ground bachokunaro. That is what people need to do. Campaign en kongo kabisa ebangete yakordiamba tinga last time simbarate ne bangete campaign mondo ebangete singa kichiribona gachibwate chibesa mono kubwa ngakielia pake bange mono ikobono kumubwa pako bange mono kumubwa yakarenchira nero bintu biri gusiga onyoranga comfortable na ndo bakorangire bekaranse batebe gututamne ne bake chingo bakanu bandeka ikiyeta bebikwe egendo kene kira konye machugwa bo governor actually running mate kure inyombe ngia nende running mate ngia mono musaye ino musaye obwata kid so that machogu kabwate kurwa neroronga kurwa lakini atu aro muntu bakwendekera nerese bakogenda no baramo bakurwaga bagendamo kababuna munda kibaga sino gochokana munda ga sino sonya libali oyo maso oyo enyumba se nyumba kuliya abantu kuliya fasadi kuliya chikura iko koikabali gyo muntu oyo momokongu eno musaye unga musaye kubwa machogu no mugaka naga ndi musaye komodenga yaya ebibyaya bisaye tutagete nende by the way majana bantu ko make sure tonyo representation as of governor oyo kale mugaka oyo deputy ani musaye at least yanya likananga ngonyora toro bwamo ebintu byanko lekana biro igaba machoke karu musaye nyali bali batana machoke onyonga bwatere bugetutu igasi debete ndebyango tebete ando ngibage ndi onyaga karone era bwatere ko rusa kitutu chacha sauti matoboire amatianya bwatere bugirango igasi yere mapema yendo kenda bantu kranik yendo kene kira mukonye mungwano yabwe bugava na Kisii County Matiang'i boniga Matiang'i nganyite sana ndorogo cha kwayo kago cha 23 to 25th ingia ko rosikusiga yakorobo trigo yumbro bwalengo UDA go cha UDA campaign getene sana gusia babite yelo ba choli Matiang'i bagenda bona tutata koranga Matiang'i ngoro cia spirit gete gusiga ya Jubilee iranya likanenga ontori Jubilee abiko gwikase kweburinga na kinaba saya enda akubonurwe abantu bakibandegereriga nabebarente koba arosi environment gite nebe tuli gwakwa ugwikaga ku campaign ngaruto ku campaign wikaranse yakwe na wa abarara cyo kwanira mbangi weti pi nabente koba yo ekigo cyo konya macho koba Jubilee kemusugume abegabana lakini Matiang'i arosi environment ya politics ache gate bya bantu nga 6 piece J6 arosi ka business spirit yo yabegusi macho wacho twale shidi yanko yakaro njira ndu bako ko mochere nyali baliga njira ndu bako guchingene nyali baliga njire bantu bako seru bantu atenga zairi janda ne tinga piston saba igotali cheche chibe sanchiro choko kole campaign kintu kira konye machogu Matiang'i monyene koleta lot of energy gusiga mungwana gwikasonyega wikaga kwiungacheche Matiang'i andorabona na kiando baba iko kama Matiang'i no atini niga byamuna sana bagusi so kontegera tumera machogu video amanyenga ebinde paka bikole paka bibe egera bega banaga byamuna sana.